Chronicles pakhatna bung 22. Chun David chun, Hi hi Lalpa Pathien in a na, hi hi Israel ta dinga pumrawhmang thilinhlanna maicham chu a nih, a ta. Temple bawl dinga David insingsatna. Chun David chun Israel rama mikhuol umhai chu keikhawm dingin thu a pek a, Pathien in bawlna dinga lungsut dingin lungsuttuhai a ruot a. Chun David chun an huonna kawtkhara ding le a zawmna velhaia ding thir tam tak a kilna dingin a buotsai a, darsen chi tam tak el a buk zat hriet lo, sidar thing a ni zat hriet lo. Zidon mihai le Tura mihai khan David kuoma sidar thing an hung chawi ṭeu si a. Chun David chun, Ka naupa Solomon hi a naupangin iengkhawm a hriet si naw a, Lalpa ta dinga in bawl ding hi ropui tak a ni ding a na, ram po poa ropui tak le hminginthang tak el, chuleiin keiin buotsai ka tih, a ta. Chuongchun David chun a thi hma ngei chun nasa takin a buotsai ta a. Chun a naupa Solomon chu a ko a, Israelhai Pathien Lalpa ta dingin in bawl dingin thu a pek ta a. Chun a naupa Solomon kuoma chun David chun, Keia ta ding chun ka Pathien Lalpa hming ta dingin in bawl chu ka lungrilah a um a, nisienlakhawm Lalpa thu chu ka kuomah a hung tlung a, nang chun thisen tam tak i lo insuo ta a, indona ropui takhaia khawm i ṭhang ta a, ka mithmuah hnuoi chunga thisen tam tak insuo ta leiin ka hming ta dingin in bawl naw ti nih. Ngai ta, naupasal hung nei i ta, ama chu ralrem mi ning a tih, a velin a hmelmahaia inthawk khawmin ama chu ralmuongna pêng ka ta, a hming khawm Solomon ning a ta, ama hun lai chun Israel rama hin muongna le ralmuongna pêng ka tih. Chun keia hming ta dingin in bawl a ta, ama chu ka naupa ning a ta, kei ama pa ni bawk ka tih. Chun a ram lalṭhungpha chu Israel chunga kumkhawtluongin suknghet ka tih, tiin. Tuhin ka naupa, Lalpa chu i kuomah um a ta, inhlawtlingtir a ti che a, nangma chungthua a hril ta angin i Pathien Lalpa in chu bawl rawh. Lalpa chun hrietthiemna theina le thlirthiem theina pe sienla che, Israel chunga thuneina pe raw se che. Chuongchun Lalpa i Pathien dan chu i kawl zing theina dingin, Israel chungthua Lalpan Mosie thu a pek rorelnahai le danhai chu thaw dingin i zawm tlat chun hung hlawtling i tih. Insukhrat la, insukhnuoi la, beidawng naw la, ṭit khawm ṭi naw rawh. Tuhin ngai ta, ka thei tawp suoin Lalpa in ta ding chun rangkachak talent 100,000, tangkaruo talent 1,000,000, darsen le thir chu a buk zat hriet lo ka buotsai ta a. Chu ding chun lung le thing khawm a tam tawkin ka buotsai ta a, chu chu sunzawm thei i ta. Chu nawa khawm i kuomah sinthawtuhai tam tawk tak, lungsuttuhai, a attuhai, thing thaw mi, sin tinrenga themthiem mihai, rangkachak le tangkaruo le thir le darsena themthiemhai ni zat hriet seng lo rau an na. Tho la, thaw el rawh, Lalpa chu i kuomah a um a nih. Chun David chun Israel hotuhai po po chu a naupa Solomon chu ṭhangpui dingin thu a pek bawk a. Lalpa in Pathien chu in kuomah a um a ni naw am a nih? Kil tin ela chun muongna a pek cheu a ni naw am a nih? A ram hluotuhai chu ka kutah a hung pek tawl ta si a. Chun a ram khawm chu Lalpa le a mihai hmaa chun an intuklut ta si a. Tuhin Lalpa in Pathien chu zawng dingin in lungril le in lungvar chu ama tieng ngha unla, tho unla, chuongchun Lalpa Pathien in thieng, Lalpa thuthlungna bawm le Pathien bur le bel thienghlimhai chu hung lak a nina dingin Lalpa hmingin in bawl ro, tiin.